Djadumingu awor mi ta bai sali pa Miami kaminda mi ta bai tin reunion ku Miami Marlins, un di e òf mi e doño mi un di e invershonistanan, pero e mes no ta ei pero su yu ta bai atendé mi, kaminda nos ta bai purba Pa nos wak ku nos por haña ayudo, pasobra mi ta kere e manera ku nos Little League ta bezig ta perform, nan meresé un estadio top of the line pa nan hunga nan weganan, por nan por tene kompetensianan. Ora mi mira e fasilidatnan deportivo na Boneiru, kon tur di nan ta disponé di yerba artifisial i lus, Bo ta haña e empuhe maya, pasobra yalur si mi no a bira, pero maya e empuhe ku Kòrsou no por keda tras. Anto nos muchanan di Little League nan mester, no ku e otro deportenan ta ménos, pero realidat ta ku nan ta esunnan ku na e momentonan aki ta prestando mas internashonal pa nos. Dus mi soño ta pa mi bisa bosan ku Little League Ballpark despues ku nos drenta bèk Den kombersashon ku Andrew Jones ku a firma un MOU kuné ku nos ta ban hasi e parke aki si su persona no ta dispuesto na sigui nos si ta dispuesto di sea trece un drenta un joint venture kuné of nos so ta bai drecha e parke ei pero e parke ei prome ku nos termino pasa mester ta kla den un sistema top of the line pa nos muchanan. Nan merece esey. Nos a pone luz, manera mi a bisa caba na Frank Curiel, ora mi a puntra District Administrator con mas mi por yuda, e dici bo buta un veld mas meimei cu luz pa nos y uno pariba, nos bo ta yuda nos masha hopi. Anto ta pesey nos a bay Montap y nos a bay e veld cu mi a bisa di na Willemstad eynan patras di. Patras di Landhuis Hel.